Nisoenggipa knatimsenggipa sakantikon changsatai da·al salni skanggipa kobolona rimchaksoa, andegen salni bakkoba an·ching mingbri mangmang koborangni gimin knaenba ma·sirang skana gita man·gen. Niken na·simang koborangko namnikgenchim ong·ode salantion channel-ko biji ke·enba pring antam ia channel-o na·gisani koborangko knasona gita man·gen. Da·al salni skanggipa kobolni gimin niatgenchim ong·ode Nigeria a·songo mija re·anggipa Bristibar salni bako silchidarangko ra·bitenba skul ge·saoniko sak 300-na baten bi·sarangko rim·sukenba da·alo solkarioniko tangkarangko demand ka·enga. Kobolo segatatani gitade da·o dipet chatro chatrirang bang·bataan uamangni jakon ong·enga. Indaken uamangna da·alo aditan tangka gamna nanggipa ba solkarioniko demand ka·enggipa tangkarangara USA dollar-ona convert ka·atgenchim ong·ode iano lak 6-na baten tangkarangko uamangna gamna gita nangengachim. Indaken da·alo uamangni jako skul ge·sani chatrorangko uamang kidnap ka·ahachim. Indaken da·alo uamangoniko bang·a bang·ja bi·sarangko naljokna gita man·aha. Indioba bang·bataan uamangni jakon dongkuenga inemna kobolo knasona gita man·enga. Ia a·sel obostara mija re·anggipa Bristibar salni bako ong·aha. Indaken skul ge·saoniko uamang re·baenba silchidarirang mesokenba uamangko jilmakon kidnap ka·enba rim·sukenba ra·angjok inemna da·alo kobor an·chingbarangna uiataniko knasona gita man·enga. Minggipin koborona re·baskana, da·alo West Bengal a·dokni Chief Minister Mamata Banerjee da·alo an·tangni mikkingo ua matenba da·alo hospital-o toe dongna gita nangenga. Koborrangko nambate talbate man·soani gitade da·o dipetde ia sko ba mikkingo matgipara maini a·sel matachim uko ma·sina gita man·jaenga. Indaken da·alo ua hospital-o tusienba dongna gita nangenga. Indaken uni skringo jen atechi den·kilota dakenba ua matachim indaken uano han·chijoka. Indaken da·alo bilongin aiao inpilgipa kobolko West Bengal-oniko knasona gita man·enga. Indaken ian saksa Chief Minister-ba ong·achim aro TMC-ni dilgipa ong·achim. Indaken da·alo uara mai dake matachim uko da·o name dake koborrangko knasona gita man·kujaenga. Kobolni gitade ia mande ba ia me·chiksara nokon dongachim, indaken gipin a·palchiba re·angjachim, indaken nokon dongmiting somoiosa ia a·sel obostako ua chagrongaha. Indaken ua mandeba ma·sina gita man·jaenga, ia mai dake ong·achim, indaken da·alo hospital-o indin tusienba dongna gita nangenga. Indaken bilongin aiao inpilgipa kobol, indaken darangba iko ma·sina gita man·kujaenga, indaken ja·mano rongtalbatgipa nambatgipa kobolna sengsoenga inemna da·alo kobolo segatataniko knasona gita man·enga. Minggipin kobol, da·alo Delhi-ni Saswai Nangal minggipa biapo wa·al kamanio sakbri bi·sarang ba sakgni bi·sarang iano janggitangko gimatangska. Kobor an·chingbarangna uiatani ba parakatani gitade ba kobolo segatatani gitade ia a·sel obostara mija re·anggipa Bristibar salni bako ong·aha. Iano dal·gipa manderang baksa sakgni aro bi·sa sakgni mancha iano sakbri gapenba uamang an·tangtangni janggirangko gimatangjok inemna kobolko knasona gita man·enga. Indaken bilongin aiao inpilgipa kobol da·o dipetde da·o kobolo parakatmiting somoiode ia a·selara mai dake ka·machim uako da·alo parakatna gita man·kujaenga. Indaken ja·mano ia namgipa kobolna ba rongtalbatgipa kobolna da·alo sengsoenga. Indaken bang·bata changrangon an·ching nok wa·al kamenba adita manderangni janggirang gimaaniko knasona gita man·engon. Da·aloba ian aiao inmangipa kobolko Delhi songjinmaoniko knasona gita man·enga. Uni gisepon pilakan an·tangtangna simsakpachina. Indaken bang·bata changrangon an·ching gas ba stove-rangko jakkalanioba ia a·selrangko chagronga. Ba dingtang dingtang current leak ong·anirangoba ia a·selrangko an·ching chagronga. Uni gisepon pilakan an·tangtangna simsakenba jakkalpachina aro dingtang dingtang noko je kamani bosturang dongachim ua pilakko name nirokenba simsake jakkalpachina, maina iarangchiba an·chingni nokdangko rusina gita man·a aro an·chingni janggirangko gimatna gita ama. Minggipin koborona re·baskana, da·alo Guwahati songjinmani damsa biap jean Medical College ong·achim uano saksa me·chiksako kraijakenba dra·e kal·akna gita amjok inenba sakgni me·chikrang badi ka·doanga. Kobolni gitade da·o dipet police officer-rang iano raken kam ka·na gita maming proof-rangko man·kuja aro me·chik sakgni badi ka·dogiparangba maming sakkiko on·na gita man·jani gimin da·o dipet mamingkoba dakgija indaken dongchengenga. Indaken iano jean me·chik saksa ong·achim, ua jean doctor-ba ong·achim. Indaken uako saksa me·asa re·baenba aditan ka·mikenata ba dra·e kal·akna gita ama inemna kobolo uiataniko dakachim, indioba da·o dipetde police officer-rang maming sakki man·jani gimin uako raken ja·kuko de·na gita cholrangko man·kujaenga inemna kobolo knasona gita man·enga. Uni gisepon bang·bata changrangoba, an·chingni a·dok ba a·songrangoba, indake namgijake dry kal·akna amgipa manderang bilongen bang·a, aro a·skatang mandeko skatang dakenba namgijagipa a·selrangona sokatanirang bilongen bang·a. Uni gisepon plakat an·tangtangna simsakbachina, maina da·ororoni chasongo an·chingni a·dokrango ba dingtang dingtang me·chik bi·sarangko ba namgijagipa a·selrangona sokatanirang bilongen bang·a. Uni gisepon ian dakgipa manderangko rim·a man·genchimode, direct-an uamangko ja·kuko de·na gita nanga aro raka sastirangko on·na gita nangchongmota. Indake namgijagipa manderangko indake donaigenchimode, changgipinoba apsan dakgipa kamrangkon ka·gen aro bang·a me·chik bi·sarangni kosako, bang·a manderangni kosako uamang dry-enba kamrangko ka·na gita kenjawa. Uni gisepon raka sastirangko on·na gita nangchongmota, je mandean dosrangko dakachim. An·chingni koborrang iano matchota, na·simang sakantikon mitelbea. Indake na·simangna mingsako, jean na·simang kamaina gita skengachim, na·simang jemangan tangka paisarangko man·na gita skengachim, na·simang ia video-ko bon·enba niangpachina. Na·simangoni saoba tangka paisarangko kamaina skengnaba donga, inioba maming chol am·najengnaba donga. Uni gimin na·simangna nambegipa app-ko ra·baa, je app-ni bimungan Tree app ong·a. Indake na·simang iano aditan tangka paisarangko kamaina gita man·gen. Na·simang skanggipa changna iano phone number OTP gapatenba register ka·genchimode, na·simangna 2000-ko free on·gen. 2000-ko spin ka·e man·gipako na·simang ia app-o business ka·na gita man·gen, ba ka·jagenchimoba na·simang ia app-oniko na·simangni bank account-ona withdraw ka·emna ra·na gita man·gen. Aro na·simang iano refer ka·eba kamaina gita man·gen, beben anga an·tangba da·alo iano share ka·mangmange ba ripetskana refer ka·mangmange 19,000 tangkarangko indin noko donge man·angaha. Na·simangba indake kamaina gita man·gen. Aro iano lottery-ba donga, da·alo iPhone donga, Android phone donga, bike donga, ba tangka paisanaba na·simang lottery-ko ra·na gita man·gen. Ba ia lottery ra·giparang nagenchimode tangka paisa ong·genchimode na·simangni Google Pay-na cash on·gen. Indake na·simangna iano jekon maiba nikengachim iPhone, bike nikachim ua nagenchimode na·simangni address gapatani ja·mano na·simangni nokonan deliver ka·emna on·gen. Bilongen namgipa app ong·a, na·simang jakkalna gita skenchimode link-ko description box-o man·jok, re·emna download ka·emna jakkalpachina.